Sous le soleil éclatant de Campanie, la cité de Pompéi s'éveille lentement. Les marchands installent leurs étals sur le forum. Le pain encore chaud embaume les rues. Les enfants jouent près des fontaines. C'est un matin comme tant d'autres. Paisible, lumineux, presque éternel. Personne ne se doute que le temps, lui aussi, a un dernier jour. Au nord de la ville se dresse le mont Vésuve, une montagne calme, silencieuse. Les anciens racontent qu'elle crachait jadis du feu, mais les générations l'ont oubliée. Les vignes poussent sur ses flancs, les bergers y mènent leurs troupeaux. Le géant dort, et tout Pompéi dort avec lui. Depuis plusieurs jours, la terre tremble légèrement. Des chiens hurlent la nuit, les puits se vident, les oiseaux fuient les vergers. Les prêtres y voient dans des présages, mais la foule rit de leurs avertissements. La vie continue, comme si rien ne pouvait briser la routine d'un empire. Le soleil se lève sur un ciel d'un bleu éclatant. Les thermes s'emplissent de vapeur. Les artisans frappent le métal. Les rires résonnent dans les tavernes. L'air est lourd, presque étouffant. Une chaleur qui semble venir de la terre elle-même. Un bruit, lointain d'abord, comme un tonnerre qui ne s'arrête jamais. Les murs vibrent, les jarres tombent, les oiseaux s'envolent en masse. Une colonne de fumée noire s'élève au-dessus du Vésuve, haute, immense, comme un arbre inversé qui pousse vers le ciel. Le jour devient nuit. Des cendres tombent doucement sur la ville, d'abord comme une poussière, puis comme une neige chaude. Le ciel s'assombrit, les torches s'allument. Les habitants lèvent les yeux, incrédules. Certains rient encore, d'autres se signent. Vient la peur. Les rues s'emplissent de monde. Des familles fuient vers la mer, d'autres se réfugient dans les temples. Les enfants pleurent, les vieillards prient. Le ciel devient rouge et la montagne hurle. Des pierres incandescentes pleuvent sur la ville. Les toits s'effondrent, les rues brûlent. Le souffle du feu envahit tout. Les statues se fendent, les colonnes tombent. La mer elle-même bouillonne sous la pluie de sang. Pompéi s'efface, mètre après mètre.
Dans une villa du quartier noble, un couple s'abrite sous un arc de pierre. Ils se tiennent la main. Aucun mot ne passe leurs lèvres. Ils savent. Et dans le grondement du monde qui s'effondre, leur silence devient éternité. Puis vient la nuit. Une nuit sans étoiles, sans vent, sans voix. Le feu s'éteint, le sol se fige. Il est 79 après Jésus-Christ et le temps s'arrête. « 17 siècles plus tard, en 1748, des paysans creusent la terre pour planter des vignes. Leur pelle heurte quelque chose de dur. Une mosaïque, une fresque, des ossements. Sous leurs pieds, une ville entière, figée dans son dernier instant. Aujourd'hui encore, Pompéi parle. Ses rues muettes, ses corps figés, ses murs couverts de prières. Une ville morte, mais immortelle. Car elle nous rappelle que la beauté, la peur et la vie ne tiennent qu'à un souffle, celui du temps. C'était Chronica, l'histoire autrement.